Selles audioartiklis keskendun neljale teemale. Esiteks, miks on oluline keskastmejuhti toetada? Teiseks, milline inimene üldse sobib keskastmejuhiks? Kolmandaks, kui oluline roll on keskastmejuhil ja kui palju ta reaalselt inimestega suhtleb? Ja neljandaks, miks keskastmejuhid niivõrd tihti läbi põlevad? Head kuulamist! Uber lõi uue takso. Airbnb lõi uue hotelli. Google lõi uue entsüklopeedia. Amazon lõi uue raamatu. Kõiki neid tegijaid ühendab lisaks revolutsioonilisele ideele ka iseärasus, et immateriaalse vara, tehnoloogia kasutamine, muutis füüsiliste varade omamise nagu kinnisvara, autod ja muu selline konkurentsi seisukohast sekundaarse tähtsusega omaduseks. Ja mitte ainult. Füüsiliste varade olemasolu ka Ameerika 500 suurima börsiettevõtte turuväärtuses on kahanenud 68% aastal 1985 13% aastaks 2021. Teatud mõttes saab immateriaalsete varade hulka lugeda ka inimkapitali, mille tasuvuse maksimeerimine on personali juhtimise seisukohast potentsiaalne võimalus turupositsiooni edendamiseks. Käesolev audioartikkel keskendub immateriaalsele varale nimega keskastmejuht ning otsib lahendust, et üks tulemusi enim mõjutavaid juhtimisfunktsioone ei läheks vale kasutuse tagajärjel raisku. Äri, organisatsioon ja meeskond on just nii tugev, kui selles töötavate inimeste mentaalne, füüsiline ja emotsionaalne kapital kokku. Andekad inimesed tulevad tööle sooviga õnnestuda ning enamik pingutab, et viia organisatsiooni püstitatud eesmärkidele lähemale. Eesmärkide saavutamise teekonnal on aga ülioluline küsida, et kuidas üks meie olulisemaid immateriaalseid varasid, meie omad inimesed, ennast meie organisatsioonis tunnevad. See, milline on vastus, sõltub ühe maailma mainekama uuringuorganisatsiooni Gallupi järgi 70% ulatuses keskastmejuhi tööst ja persoonist. Seega, võimalik, et küsimus, millest on kasulik teekonda alustada, on hoopis. Kuidas tunneb end meie organisatsioonis töötav keskastmejuht? 2021. aastal avaldatud Gallupi raportist The Manager Experience, mis baseerub ajavahemikus 2014 kuni 2019 tehtud intervjuudele 50 000 keskastmejuhiga üle maailma, selgus, et keskastmejuhi töö omab otsest mõju uute talentide leidmisele. Näiteks Y-generatsiooni uuringud näitavad, et tulevane juht kui persoon on uue töökoha valikul üks määravamaid tegureid. Keskastmejuht omab otsest mõju ka värbamisele. Kui keskastmejuht osaleb uue töötaja intervjueerimisel, ütlevad kandidaadid tööle asudes 2,5 korda suurema tõenäosusega, et värbamisprotsess oli positiivne. Keskastmejuht omab mõju pühendumusele. Inimeste soov teha, anda, panustada, luua, mõelda, saavutada on 70% ulatuses seotud nende otsese juhiga. Keskastmejuht omab mõju tulemuslikkusele. Ainult 2 inimest 10 ütleb, et nende tulemusi juhitakse viisil, mis motiveerib neid andma parimat. Seetõttu omab keskastmejuht otsest mõju ka lahkumisele. 52% lahkumise avalduse lauale pannud spetsialistidest ütleb, et otsene juht oleks saanud midagi teha, et nad oleksid jäänud. Ja ometi, ainult 51% lahkujatest ütleb, et viimase 3 kuu jooksul enne lahkumisavalduse sisseandmist võttis juht nende jaoks aega, et arutada teemadel, mis puudutavad tulevikku ja eesmärke. Kuna keskastmejuhil on inimese karjääriteljele niivõrd oluline mõju, on keskastmejuhtide hoolikas ametisse valimine eriti oluline. Üks on kindel. Keskastmejuhtimine ei ole keskmistele. Personali juhtimine toimib eesmärgiga suurendada organisatsiooni tootlikkust, optimeerides töötajate efektiivsust, ja keskastmejuhi vastutus on selles protsessis suur.
Iga päev võtavad nad vastu otsuseid, mis mõjutavad ettevõtte kuvandit, kliendi kogemust ja mainet tööandjana. Nad mõjutavad, keda värvatakse võtmepositsioonidele, astuvad mängu, kui kliendi suhe on ohus ja edastavad ebameeldivaid sõnumeid palgakärbetest ja koondamistest. Seda kõike silmas pidades on oluline, et juhiks ülendamise peamiseks aluseks ei oleks ainult varasem kogemus spetsialisti rollis, vaid et juhiks edutatakse ainult see, kellel on inimeste juhtimisel annet ning kes on selles osas näidanud praktikas korduvalt tulemusi. Hüppe paremuse poole. Gallupi uuringutes selgub, et keskastme juhid tunnevad, et omavad oma elu ja eesmärkide üle rohkem kontrolli kui siis, kui nad olid veel ametispetsialistina. Seda võib omakorda mõjutada tõsiasi, et võrreldes spetsialistidega on keskastme juhid ka 31% suurema tõenäosusega nõus väitega, et töö juures arvestatakse nende arvamusega. Kuna tippjuhtkond enamasti kuulab nende soovitusi ning arutleb nendega strateegia üle, saab rahuldatud ka enamik Maslow püramiidi tähtsamaid vajadusi, nagu kuuluvus, tunnustus ja eneseteostus. Võrreldes kolleegidega on keskastmejuhid 25% suurema tõenäosusega nõus, et ka palk ja motivatsioonipakett innustavad neid pingutama. Võrreldes spetsialistidega, kes töötavad tihti suurema osa ajast üksi, veedab enamik keskastmejuhtidest rohkem kui poole ajast teiste inimestega. Koosolekud, kliendi kohtumised, tööintervjuud, ajurünnakud, tarnijate lepingud, meeskonnakaaslaste coaching, väljasõidud teiste juhtidega, ärilõunad ja nii edasi. Tuleb välja, et keskmiselt veedab keskastme juht päevas inimestega 5 tundi, mis on 26% rohkem kui spetsialistidel. Eriti veel struktuurides, kus dünaamiline ja pidevalt muutuv töökorraldus loob palju vaheldust. Pikema aja jooksul tähendab pidev inimestega suhtlus, et juhtidel on selgem ülevaade ärist, rohkem võimalusi arenguks, nad saavad rohkem tagasisidet ning tunnevad üldiselt, et teavad, mis toimub ja millal toimub. Neile usaldatud autoriteet julgustab võtma ka riske ja paljud tunnevad, et neil on ka valik, millega töötada, kuidas töötada, millal töötada ja kellega töötada. Kuid igal mündil on ju 2 külge. Minu praktikas ei julge aga paljud keskastmejuhid tunnistada, kui raske on nende töö tegelikult. Enamik neist on igapäevaselt vähemalt 2 tule vahel. Ühelt poolt püüavad nad olla meele järele oma alluvatele. Teistpidi jällegi neile, kes asuvad neist ametiredelil kõrgemal. Nimekirjale lisanduvad ühel või teisel kujul ka kliendid. Abikaasa, lapsed, sõbrad ja sugulased. Kõik tahavad midagi, aga kui palju saab inimene anda? Kuna hea keskastme juht ei ole keskmine, siis annab ta ka väga palju. Aga kõigil on piirid, isegi keskastme juhil, kes seda ise ei tunneta ega tunnista. Gallupi hiljutisest uuringust selgus, et juhid töötavad nädalas 4 tundi rohkem kui kolleegid ja 34% neist ütleb, et töö mõjutab negatiivselt peresuhteid. Nad ütlevad ka 67% suurema tõenäosusega kui kolleegid, et päevad on täis segajaid, mis nõuavad sammu pealt pooleli oleva ülesande lõpetamist ja fookuse järsku vahetamist. Pole ime, et võrreldes spetsialistidega ütlevad juhid 27% suurema tõenäosusega, et päev töö juures möödus stressi rohkelt. See on 5 sütikuga pomm. Mõnda aega on stress talutav, kuid aja jooksul suureneb risk, et ettevõtte üks olulisemaid immateriaalseid varasid, ettevõtte keskastme juht, põleb lihtsalt läbi. Uuringud näitavad, et tööalases läbipõlemises mängivadki suurimat rolli just hoomamatu tööülesannete hulk ja ebarealistlikud tähtajad. Gallupi raportis selgus, et 42% keskastme juhtidest leiab, et prioriteedid, mis neile on seatud, on tihti üksteist välistavad ja ainult 41% nõustub, et saab teha tööd, milleks ta päriselt palgati. See on probleemne, sest kui juhid ei tea, millele fokusseerida ja tunnevad oma rolli osas segadust, kuidas saavad nad kedagi teist selguse suunas juhtida?
Kui keskasme juht läbi põleb, ei suuda ta enam seista oma meeskonna heaolu eest ja on tõenäoline, et kaasneb ka ülejäänud tiimi läbi põlemine. Märgates, et keskastme juhid ja nende alluvad ei ole piisavalt produktiivsed või et rahulolu küsimustikud näitavad langustrendi, pööravad liidrid tihti pilgu personali osakonna poole. See on aga strateegiana poolik, sest tugev kultuur, selline, mis loob tulemusi ning hoiab parimaid vaimse tervise ja tasakaalu juures, algab mitte personali osakonnast, vaid inimeste otsesest juhist ja keskastme juhtide puhul nende otsesest juhist. Üks esimesi asju, mis iseloomustab läbipõlemise äärel töötavaid juhte, on nii-öelda meie versus nemad kõnepruugi kasutusele võtt. Keskastme juhtidel säilib tugev side oma alluvatega, sest sealt saadakse enesele teadustamatult emotsionaalset tuge, kuid tippjuhtkonna visiooni, väärtuste ja eesmärkidega enam ei suhtestuta. Kolleegidest, kellega igapäevaselt koos töötatakse, saab nii-öelda meie, samal ajal kui kõrgemal korrusel, teises linnas või naaberriigis olevast juhtkonnast saab nemad. Aastatuhandeid elasid meie esivanemad väikestes gruppides, kus ellujäämine oli otseselt seotud sellega, kui ühtehoidev oli kommuun. Võõrad hävitati kartuses surra, saada orjastatud või jääda ilma kogutud ressurssidest. Meie versus nemad mõtteviis aitas püsida siis elus. Kuid meie versus nemad mõtteviis, mis elab kollektiivses töömaailmas visiooni kaotanud või läbipõlemise äärel töötavate juhtide seas edasi, pidurdab selgelt arengut. Tähtis ei ole enam küsimus, mis on parim meie kliendile, vaid kelle poolel oled sina. Näited, mis on aastate jooksul kõrva jäänud, kõlavad umbes nii. Kullakesed, minu käed on siin kahjuks seotud. Juhtkond ütles, et me peame sedasi lihtsalt käituma. Või siis, ma ei tea, miks me sellise totruse sisse pidime tooma. Juhtkond lihtsalt ütles, et nii on ja kõik. Või siis, kui see oleks minu otsustada, siis me teeksime kindlasti teisiti. Seega, keskastme juhtimine ei olegi keskmistele. Ise end kohustustesse kaotanud juht ütleb, et korraldused, mis pinget tekitavad, tulevad ülevalt. Kuigi tegelikult saaks kõike teha paremini, kui juht oskaks vaid ise enda ja oma meeskonna heaolu esikohale seada. See aga nõuab emotsioonidega seonduva töö mõistmist, tähtsustamist ja väärtustamist. Kui juht ei tunneta ega oska nimetada oma emotsioone, ei tunneta ka ära, millal ta on stressis, ei oska sellest rääkida, abi küsida ega märka seda ka teistes. Enamasti puudub emotsionaalne sõnavara ja vaimse vormi märkamise oskus ka tippjuhtkonnas ja nii arvataksegi, et seni kui inimesed käivad tööl ja numbrid on korras, sujub kõik pa planu, ehk plaani järgselt. Alles siis, kui mõni projekt on ootamatult kokku kukkumas või kui väärtuslik töötaja lahkub, hakatakse küsimusi küsima. Kuid juhist, kes terveneb kliinikus, ei ole organisatsiooni jaoks palju kasu. Gallupi uuringute järgi töötab ligi kolmandik keskastme juhte läbi põlemise äärel. Tippjuhtkonna tasandil on äärmiselt oluline tegeleda ennetuse ja abinõude otsimisega juba täna. Meetodeid on erinevaid. Psühholoogiline nõustamine, mentorlus, coaching, üksteist toetavad ühised väljasõidud, töötoad ja koolitused, mis on suunatud positiivsuse leidmisele stressirohketes olukordades. Aga kõige olulisem, juhid peavad rääkima juhtidega. Gallup on uurinud tippjuhtide praktikaid enam kui 30 aastat. Nad on avastanud, et neli tunnust, mida saab parimate puhul keskastme juhtide toetamisel välja tuua, on järgmised. Esiteks, tippjuhid aitavad keskastme juhtidel näha suurt pilti ja tajuda visiooni. Teiseks, tippjuhid soodustavad keskastme juhtide omavahelist suhtlust ja koostööd. Kolmandaks, tippjuhid annavad keskastme juhtidele identiteedi, mis on inspireeriv. Ja neljandaks, tippjuhid toetavad keskastme juhte, et need omakorda saaksid oma karjääris areneda ja kasvada. On oluline, et lisaks nõustamisele ja koolitustele peaksid tippjuhid keskastme juhtidega pidevalt vestlusi, et olla kindlad, et keskastme juhid tunnevad end tulevikule mõeldes kindlalt ning tajuvad oma jätkuvat arengut.
Ja siin kohas ongi oluline just vestluste sagedus, sest ainult 8% keskastme juhtidest tunneb end pärast ükskord aastas toimuvat arenguvestlust motiveerituna. Kuidas peaks keskastme juht pidama aga ise efektiivseid arenguvestlusi oma inimestega, kui tema endaga neid ei peeta või need mõjuvad talle ausalt demotiveerivat? Sel põhjusel ongi tähtis, et tippjuhid leiaksid iga nädal mitte formaalses vormis hetki, et kõndida oma keskastme juhtide kingades, näha maailma läbi nende silmade ning arutada, mis on hetkes olevad prioriteedid ja takistused. Tohutu kiirusega muutuvas maailmas on oskus, mille arendamisega ei saa liiale minna, pidev õppe selles, kuidas muutuda järjest paremaks üks-ühele vestluste pidamisel. Püsiva ja sagedase kommunikatsiooniga aitavad tippjuhid ennetada keskastme juhtide läbipõlemist ja keskastme juhtidel olla osa organisatsiooni meie pildist. Keskastme juht, kes tunneb, et tema ja organisatsioon on üks meie, ei kasuta enam lauset, eeskiri näeb ette, et seesugune käitumine pole lubatud, vaid ütleb, seesugune käitumine pole meil lubatud. Kuna keskastme juhid veedavad 21% rohkem aega koosolekutel, kui kolleegid ja peavad sellest hoolimata leidma aja, et ellu viia kokkulepitud eesmärgid, on oluline anda juhtidele ka iga päev aega mõtlemiseks ning kalendrisse planeeritud projektide lõpuni viimiseks. Kui vaja, lubage juhtidele kodukontori päevi, et nad saaksid segamatult tegutseda. Personali juhtimine, mida klassikaliselt samastatakse HR-osakonnaga, ja mille funksioonideks loetakse talendi omandamist, arendamist ja hoidmist, tööjõu vastavusse viimist äritegevusega ning suurepärase panuse andmist ettevõtlusele, on tegelikkuses see, millest koosneb enamike juhtide päev. HR-i üks olulisemaid väljakutseid täna ongi personali juhtimise võimekuse edasiandmine tipp- ja keskastme juhtidele. Juhtidel peaksid olema HR-oskused, mitte lihtsalt HR-partnerid. Just nagu neil on olemas finantsoskused, mitte ainult finantspartnerid. Keskastme juht ongi sild, mis ühendab juhtkonna visiooni ja eesliini töötajate igapäeva reaalsuse. Tihti on tegemist organisatsiooni kõige pühendunumate inimestega, kes on olulised kriitilise tagasiside edastajad. Ühelt poolt aitavad keskastme juhid teha liidritel paremaid otsuseid ja samal ajal aitavad nad kolleegidel mõista organisatsiooni üleseid väljakutseid, muutes iga ühe panuse oluliseks osaks missioonist. 36% juhtidest ei usu Gallupi uuringutele tuginedes, et neil on olemas vajalikud oskused, et teha oma tööd soovitud tasemel. Kuigi paljud juhid ütlevad, et organisatsioon panustab nende arengusse, näitavad Gallupi uuringud, et enamik programmidest ei suurenda juhtides enesekindlust ega inspiratsiooni saadud õpetusi tulevikus kasutada. Tunnen siirast heameelt, et minu juhtimiskoolituse tugevustele tuginev juhtimine tagasiside on erinev. Kui juhtide arengut suunatakse lisaks välismaailma juhtimisele ka enesejuhtimisele, kui neil on selge, mis on organisatsiooni visioon, kui nende tööle antakse otsest ja õigeaegset tagasisidet, on ka keskastme juhtidel jätkuvalt ressurssi, et oma meeskonda tulemuslikult juhtida ja ehitada Airbnb, Uberi ja Amazoni kombel järgmine uus, mis korrastab ja muudab maailma paremaks või sünnitab mõnes Eesti startupis veel ühe unicorni. Ma loodan siiralt, et selle audioartikli kuulamine oli sinu jaoks väärtuslik aeg. Ja kui see nii oli, siis kutsun sind ka kuulama minu täispikka audioraamatut Ratsionaalne emotsionaalsus, tugevad tulemused pehmetest tegudest, mille info ja lingi leiad minu kodulehelt alarojastu.com.